Ceritanya ini tadi dikasih temen ya, Lur. Dikasih temen suruh ngerawat. Ini burung cendet, Lur. Ada 3 ekor. Di tempat saya di sini masih melimpah, Lur. Masih musim-musimnya banyak banget ya burung cendet. Bagaimana di tempat dulur-dulur semuanya? Apakah masih melimpah juga untuk burung cendet seperti ini? Ini di tempat saya ini masih banyak ya kan, kadang sampai nggak diambil. Masih di gudangnya di sini, Lur.